Unidade Polísia Marítima, segunda ne'e, konsege salva sidadaun na'in-hitu nia vida iha tasi klaran ho di'ak, wainhira hetan dezastre iha tasi klaran, tanba atu halo viajen husi Ataúro mai Dili. Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Polísia Eugênio Pereira, hato'o kestaun ne'e ba jornalista tersa ne'e iha Unidade Polísia Marítima Lecidere. Nia dehan, Unidade Polísia Marítima simu informasaun husi komunidade sira ne'ebé hala'o viajen Ataúro mai Dili. Wainhira sira to'o iha tasi klaran entre Dili ho Ataúro, sira hetan dezastre, tanba ró ne'ebé sira utiliza hetan estragus. Ohin iha oras 1 hora meiudia, ami suku telefone husi ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hala'o viajen husi Ataúro mai Dili. Informa mai iha ha'u-nia xefe operasaun, señór Inspetór Xefe Câncio. Iha ne'ebá, sira relata, i katak sira iha sira-nia situasaun ke difisil loos atu halo kontinuasaun ba sira-nia viajen mai Dili tanba ró ne'ebé mak sira utiliza hetan estragus. Iha kedas nia ró nia liman, parte liman kaben. Entaun, ho kondisoens ba ró ne'ebé mak hetan estragus, com que difikulta sira-nia viajen atu mai Dili. Entaun, sira la iha posibilidade kontinua viajen, i sira husu loos apoiu mai iha Unidade Polísia Marítima, para oinsá atu bele apoiu no salva sira iha tasi klaran. Nia hateten, identidade kompletu husi pasajeirus no nahoda mak hanesan Agostinho do Carmo hanesan nahoda, ho nia ekipa Messias do Carmo, Manuel Cabeças. No pasajeirus mak hanesan Jaimito Sarmento, Júlio César Marçal, no Franzeninus Amaral, inklui Mariano Dias. Iha biban ne'e, Frater Jaimito Sarmento nu'udar pasajeirus hateten, viajen husi Ataúro mai Dili ne'e atu hahú iha dadeer-saan madrugada, maibé la konsege tanba laloran tasi boot. Viajen husi Ataúro mai Dili ne'e atu hahú iha dadeer-saan madrugada, tolu. Maibé ami sai husi ne'ebá atu tolu la jadi, la konsege tanba ró haree ba tasi boot. Entaun, ami tunda fali, ou muda, haree fali ba iha jam 10, tasi menus di'ak, depois ne'e maka ami hatun ró. Hatun ró, i ró tun ba, ami mós sai, i viajen mai tasi boot, komesa ta'uk ona tanba tasi boot. Mai to'o iha klaran, depois de tasi klaran, ró liman tohar. Ró liman tohar, komesa ta'uk, ha'u pesoalmente ta'uk, tanba primeira vez foin esperiénsia ida-ne'e, ne'ebé ta'uk uitoan, maibé ho tau konfiansa ba ita ne'ebé maka hatene liu. Entaun, nia diretamente foti nomor telefone ba iha PM sira, atu bele asegura ami iha situasaun ne'ebé maka mesak. Efigénia da Costa, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.